Okay, good morning. Today is August 4. Adi kita yan nasakmi. Kabahin hiton anira mga pinanananom nga mga utanon. Usay ni nga SLP Livelihood Assistance. Pinamumunuan ininhan na DSWD. Gusto ta na inin ipakita itinin nga ira mga pananom din ni kung pati hunira pag gimpapatubo. Aw maadin mga tarong sana all sugad hiton mapapa outstanding. Oh, dako. Kulibikog, dako. Mga ihalas ha. Pwede ka pinira ni mga kamanukan. Mga iglier ini. Ini na ang kasumpay kabayan na natin ginggad to. Ini binubarangay ini ha. So amini ani katulo ka tuig nga agri-trade fair. Tikang ini didahampit sa kutob lang. Yan nga pizza city. Pasinga di ka mo para maubos nga ira mga paninda. Mga barangay. Kalsadahan. Adiliwat ang Santa Elena. Ano't SLP? Sustainable Livelihood Program. Gin priority man ang mga bago nga na-relocate. Adi na kamo para kamo makatilawit mga utan nga mga waray naton mga spray. Pure organic. Walang halong chemical. Ala na, tangkilikin ang sariling atin. Oo, masin nga to actually nagkaustorya na kami kanina ni Kuan ni pag-agi ito. Nagkastorya na agad kami ni Kapitana Salbanya pag-agi niya adidi Mariteo. Kaya gusto ta na ipakita itinin nga ira mga pananom din ni kung pati hunira hunira baga gimpapatubo. Good morning kita marang proseso pero makita kita itong ira sinisiring din nga ira garden. Magi mo pagid man tira baga pananom di gud man lalot kita maram kunanon hiyang autanon. Kay Kapitana adto yan munisipyo dapit at bang nagsasalin urog hira ito ni katulo ka tuig kumo agri trade fair adto makita kita nornian yan napakanila kita para baga maikonekta ini nga amoy ninitira dinhi kabutangan iton ira pag pananom. Aw maadin mga tarong sana all sugad hiton nangungulibikog man ini. Uy, sulibang ko ha mapapa outs kainin kay marasa. Dako man tadi kulibikog tadi mga dagko mga ihalas ha. Tarong ngayon inin. Labot lahat tarong. May dito nira pipiragi hapon itinin mga ahos. Ahos inin May dahato nigi-explikar niyan dito ni Kapitana kabahay nitinin nga mga sugadhin yung sinakusako. Kaya may dako na ito nira baga sinisaring ko nung baga turo teknikay nakahimoyahin pamaagi adi nga yung mga hulabtog ada ini diri hulabtog harang may kita pwede po mo huwag kita kuhan mapinggot kita kuha kita sana makakuha masaha alago din yung mga harang haluwag yun nga ira din baga agri ato nga ahanan ira mga kuan may dagapin ira din mga kamanukan ato dito tira mga kamanukan nagsarit man nga ni kita kan Kapitana ini mga kidya dit ira mga kamanukan sukot nato ni makita na ira Facebook ito nira baga pagkukuhan iton mga kabunayan man man mga iglier ini
Taad to, napahuway. Ato nga ni ato pa nga ni mga tray. Upat ka tray pa. Aw 5, unom. Unom ka tray. Yung mga bunay. Susuga din ni tira din ni ka mutangan. Iton era tinatawag nga garden. Ano ba tawag ini? Man iton ngayon nakikitaan may dito ta igpapa-explicar kan man kang kapitana. So amoy din ni giro di man kuan ang bantay. Kung pigi diri na usig. Na smile la. Ha? Tini pitsay. Mga pitsay tini. Oo, mamay kalahiton. Kaya mo kita ni mangraw niya ng adlaw. Adi, ano pa yun nga kuan? Diyan upo. Aw kuan. Pipino. O mga pipino. So amin din ni ha. So yan ano, adi na kita yung natubangan ito na Tanawan Municipal. O adi na kita may munisipyo ano. Ini na ang kasumpay ano, kabayan na natin ging dito. Garden. Alagat garden. Oo. So amo na din ano, makikita no. Entinin na nga mga era tagsa ini bunubor barangay inin ha. An may din tinatawag nga asosasyon ang mga agri. So adin era mga paninda, mga presko inin, mga barbarato pagod iniki sa taad to ha. Merkado ano. Kay kasagaran nga ni anong manon at mga taga nagbabaligid nasingan niya no. Amo na. So amo din ito kanang talulura din he. So amo tira mga baligya no. Din mga pipino. Oo, may dinero didigya pakuan man. Saging. Pero man si pinin. 35, ini 20. Oo. 35 ang kilo kada din tag 20 lang. Mano di gihapon hin era. Santol. Dito gino. Paborito ni Testing ipagtulon hit liso. Dili kay bagay na kanin avocado. May avocado adin mga kuan ha. Avocado ba. Oh, adlo diri. Kanan din dilot ini. Barangay Hilagpad. Barangay Hilagpad lot ini. Mga Aglapad. Oh, may danira okra. May danira mariguso. May danira aslum. Oh, burbarato indin niya. Adin beans. So kanan agriculture amo na sakto na bibar may don di kaya po ninong bibar ala gadon manutor bibar ha. So adilad kita didi kanang talulura gihapon integrated farmers. Mga presko Good didi. morning, sir. Oh, good morning. Mga pipino burbarato din yan. Mga burbarato din yan. Adin pitsay. Oo. Mamay kala. So amin ni ani katulo ka tuig ano nga agri trade fair. Oo. Nagtikang ini didahan pizza uno kutubla. Yan nga pizza city. Ada kay pasinga di kamo para maubos nga ira mga paninda. Kay ano nga barangay? Kalsadahay. Uy, Kalsadahay, may doniro di Marigoso. Karabasa. Adin ira tanglad gitu. Malom-lom. Lawot. May doniro di Dagmay. May Kambis. Kambes, adin red rice. Uy, madagya pa ng red rice. Adin masitas. Sikir ang kilo pa. 1.55. 55. Adin luwat ang Santa Elena. Ha? Santa Elena. Ulo ko do kay mga adin ira mga puso. Mga presko nga puso. Ha? Pamati ko damo nada kay baga may din naman pinalista. Puso-puso. Ano ito nilista utang? Damo na talo.
May da okra, adin pipino. Amerikano nga Amerikano. Oh, video, Amerikano. Tadi, tarong sana all. Nangungulubikog. Oh, adin ni pizza ya. Oh, ngan. Adin nagyapon. May nagyapon di press eggs. Kan mana Kapitana Marites. Oo, salban niya. Tingnan pala kayo dito. Mopay. Kumita ka dito mga ang poultry? Oo, Mopay. singato Sinakop kang ka poultry. na to. Waray na kay sarado. Bay na ko sahon. Amo na dagyo. Oy, sakay. Ared ni gadag. So amo na initin yung mga ugil. Kuan inin, iba-iba na presinin. Oo. Pipira ni tray. Tag 260, tag 270. 260 ang medium, 270 ang large. An XL, waray. 290 ang jumbo nga na XL sa lakot amoy niya. lang kahiya. Jumbo. Dito. Ano niya, patita. Patita ano? Diri bangaran. O bangaran. Adi Ano yung opo. small kay na large ito hiya. Opo. Yun na inin mga baby pa inin ginharvest na lang ng dayon kay para ko ano. Ay pag lapos Kapitana, mapakianak. Pati yun ano, paano ka mo ito nagtikang, pati yun ano ka mo ito nagtikang suga dito nga, ano tawag ito? association Association? Ano ito SLP? and then Sustainable Livelihood Program. Oo. Kanan ano itong hiya? Kana DSWD. Awas, ya DSWD. Kaya kanina, baga nalipat ako, ang sended to DAR. Oh, baga, agree. Oh, so amo na, yan, amo, tingnan nga, alagkuhan itong pinan, Tingog. tingog. Tapos ansyana mo ninin 2017 kang gobernador programa. And inin province kami gintagan kuanin mga inputs, plastic molds, abono, mga liso. Tapos ginparad ang kami nag-training. Nag-training. Amo to nga gin priority man ang mga bago nga na-relocate kay para magkamay adahin mga panginabuhi kay an urog na relocate sakmi mga taga baybayon. So inin ko ni gobernador nga magkamay adahiran panginabuhi. Pipirat niyo mo itong 30. Aiyo dito. Mm-mm. Aiyo. Itong nga 30, may dito nira sinisiring nga duty. Oo. Kada adlaw tag tuloy duty. So intunsis, kumbaga may da kinikita so gadini, Oo. may da ano ito It not duty ira ko it ganan siya ira. Aw era. Kung nino taga-harvest, era ito. Pariwi tamon bunay kuan kun hinot duty hit kuan hit poultry so gan itamon harvest na pulo kada adlaw. Kung mahalin itong nira tutulira nga duty may ada nira tag 20 kada 3. Oo, so kada adlaw may nira 200. So ito dayon nga pakabaligyan nira ada tong dayon nga era 200. Pati ano niya pagpatubo tingin sa din ng mga baga libsog ng mga kuan la simple langan barato waray konsumo kay an itihan manok ining ginhahanigan namon inin sirin an kanan upahan humay ginahanigan namon kay para pag-prevent kaya nga para waray baho, waray langaw. Susulod naman ito niya sa kauman. dito. Oo, pamita ka, no? Oo. Kauman, inin, pag 2 weeks, baga na ito hiyang barasugad man hadi. Taadi na hiya. Baga na inihiyang baras. Kuan na ito niya, baga diretso na ito niya ako. Oo. Diri na rin bubutanin kung ano-ano. Diri na, waray na. Oo, diri na ako bubutang yung fertilizer para pagpabunga, pagpabukad, pagpabupay down. Diretso na ito niya. Kinitak dito gihapon, may taka mga binutilya nga gimbabahal. Ano ito? Ako na to inin ang mga kinulikta namon nga mga nadudunot nga mga dahon. Labi na to nagro-road clearing kami. Gintitirok namon ang mga dahon ng mga banwa. Katapos inin kadunot igin kakato namon han amon vermi. An African nightcrawler nga ko an mga Ito niya, wati. may daniyo din niya. Kuan?
Adi man hiya. Bermiti. Bermiti. Oo. Tinuro ini hiya hit mga na dudunot nga mga dahon. So God may da mga Oh, ito niya, naging babalik yung ito niya. Oo. Tagpira man sa dito. Tag Halo daw, singko hiro, itbutilya. Panginanong unta daw. Adi. Awaman niya. Oo. Adi. Ay ba mat kulor adi? Dili pa bahal. Amay ni amay taniya kanan bermiti. Bermiti. Oo. Iniliwat hiya ko an bugas. Kanon nga ginhaluhin molasses. Para ton hiya, ano gamit din? Indigenous microorganism. Pan ano man ton niya, panbunyag. Oo, igin kukuan I-spray. bubunyag hiya. Oo. Oo. May danamon mga kuan ini adi hiya. Ini chestnut ini hiya. Ini itamon dito chestnut ng bubunga naman so ang mga liso nga nagkakataktak amon lat ginlalalong. So igin babaligyalat namon tag 25 kulay Tahala, hindi taron pera. Hala sige adi na kamo para kamo makamamat ngan para gyapon kamo makatilawhit mga utan nga mga waray naton mga spray kay makurit permi kita Walang halong chemical. Itamo ni gini spray kung may damananap naghihimo la kami kay damo man itamo harang nga tanong nagkukan la kami harang katapos may sabon may acidic amo la itong tag permit amo itong tag gini spray para mapanan mga mananap Pure organic, walang halong chemical. Yes. Masya na. Tahala man na, kapitana. So amin diri adilan diri ha may atubangan iton munisipyo. Hala na. Tangkilikin ang sariling atin. Adilan nila diri kadina. Kapitana thank you. Kadina. Kutoblay ng Pizza City ha. Yan luwat nga gabi. May daluwat kirita na plaza kanan LG Unite. Ha? Okay. Sala. Again. Sobrang talaan na mula na tatas yung mga round niya ng adlaw ha. Again, this has been your friend from another stars. Tingin dito may munisipyo Agri Trade Fair. Ako isang kaito nyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup.